YouTube. Beliau adalah senior kita ya, di Porbi Jabar. Mak Haji Nasir ya, Mak, ya? Iya. Haji Nasir. Nampak dah anak awak cucu anak. Iya. Nonton. Kalau gini kan nampak, Pak? Oh, nampak pula. Iya. Nah, ini kan nampak, Mak. Mudah-mudahan mamaku sehat selalu ya. Iya. Yuk, Mak. Sehat selalu. Kito baburu, Mak. Kito maambil kebahagiaan hidup, nah, Mak. Tu ajo le, awak tu. Mana tu, Mak? Bu. Ya. Sekarang kita masuk liputan ya. Ya, nampak itu. Di rumah nonton. Ah, tuh. Ntar videonya dikirimin. Iya, buka, buka, buka. Iya. Oh, kau, Pak. Si cuma kan. Ah. Lah, iya, cus. Bersama Tuo Buru Porbi Jabar ya, Mak Haji Nasir. Ya, ya, nampak tu kalau dunia. Jadi, beliau ini adalah termasuk pencetus senior ya di Porbi Jabar. Jadi sebenarnya beliau ini kalau secara fisik sih sebenarnya sudah mulai uzur ya sebenarnya. Cuman dengan rasa semangat untuk mendukung para-para generasi muda Porbi Jabar. Jadi, sebagai penyemangat buat generasi-generasi muda. Ya, anak buah, gitu ya. Ya. Jadi, kalau ka dalam, Mamak lai talok? Sabananyo talok, kalau ini awak kan ndak buliah lo ka dalam ni. Main-main di lua ajo. Tapi yang hobi ko ndak mau ilang doh. Ndak mau ilang. Itu baliak. Daripado tu ndak ado. Ko sabananyo, kalau bajalan model ko, kan lah batambah kesehatan, Mak. Pado kujuang talok doh, Mak. Ya, kan lah batambah kesehatan, Mak. Ya. Ha, oke. Ko yang bergerak namo ko kan? Ga, dak, ga. Nanyiak Mak tu. Ya, nanyiak Mak tu. Ah, tu. Hati-hati, Mak. Oke. Oke, Mak. Bang. Oke, Mak, ya. Ya. Oke, abangku, semangat MRC ya, menuju CB1, abangku ya. Oke. Tanggal 5 bulan 3 2023. Mudah-mudahan Porbi Jabar kompak selalu, abangku. Terima kasih. Ya, ya.